program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Ipinipresentar ang programang Pighahalat Na. Programang mataon ng mga positibong impormasyon, kapupurutan ng adal, asin mga presenting mga bareta sa satong komunidad. Mga impormasyon na kinakaipuhan tang maaraman, mataon ng mga giya sa pang-oral daw na pamumuhay, siringman ang mga kulturang satong kinagisnan, na orgulyo kan mga Irigenyo. Yahoo! Sabado na, magmuya-muya kita. Magmuya-muya kita. Munya na aldaw ng Sabado. Digdi sa pinaka-enot na istasyon sa Rinconada, 1332 DZKI Radyo Ronda, hatod sa sendo ni Councilor Architect Sunny Maestrado. Yahoo! Sabado na! Magmuya-muya kita! Online na, radyo pa! Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Morning sa mga parantabay niya to. Kahit sa 12 kita kana bulan na Marso. Dali isa na ka na panahon. Sa lado technical si James Oko. Sa information si Aldrin Orlanda. Sa transmitter si Felix Lagrimas asinman na Jimmy Guanzon. Ako man po na sendong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw. Ako po si Philip Barasana. Morning sa mga paraantabay niya to dyan sa downtown area ka na syudad nin Iriga, di sa bilog na Rinconada area, sa bilog na probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay, dakol ngunyan an naghahalat an iba, iyon na. Nagkaigwanan na face-to-face learning. An ibang mga eskulahan digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Alaga digdi sa syudad kan Iriga, garo magiging pioneer. Mangingenot na magkakaigwanan face-to-face learning, iyon Barangay San Francisco digdi po sa syudad kan Iriga. Sana maging successful ang mga gigibuhon na face-to-face learning kan Departamento kan Edukasyon sa manlain-lain na eskwelahan digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, digdi sa syudad kan Iriga, sa bilog na Rinconada area. Hindi nagkakaigwa po ng dikit na problema. Basado sa mga paratokdong nakaulay ko, kadakol requisitos an dapat na gibuhon mo na kan sarong teacher bago magkaigwanan na face-to-face learning nasabi. Dapat maging systematic sana po ang Departamento kan Edukasyon. Tan naobserbaran ko po garo bara-bara. Pwede nga ni, dapat next school year na. Ipautubin ng face-to-face learning na ini sa Departamento kan Edukasyon sa mga pampublikong eskwelahan. Sa mayo pong maray na sistema, bakong preparado ang DepEd. Igwa nga na dyan, mga nagsusolicit na ng mga parents. Igwang pinapaluwas na mga papel na principal. Hindi po sa nagkapirang eskwelahan kan syudad nin Iriga. Pili sa nadaan na pinapasolicit na kamagurangan. Ninapot ko itong magurang na nagsosolicit. Permado po ka na principal an solicitation paper. May logo kan DepEd.
Nago ni isipon, bastante bagan pondo kan departamento kan edukasyon ay ano ng sistema ini kan DepEd. Mahirak man kamo sa mga teacher, sa mga parents. Unproceed sa lababo. May maintenance, operation, and other expenses and expenditures bagaan na DepEd. Anong ginigibukan pondong yan? Kan mga principal. Ano ba kayang principal? Habo man magastusan. Habong gastuson an pondo kan na MOOE. An gusto pagparapagastuson sa mga makahirak na mga paratokdo. Bako pong arog kayan kamo mismo mga halangkaw na opisyal kan departamento kan edukasyon an magin ehemplo. Abo kamong magbutas kwarta. Abo nindong gastuson an pundo kan departamento kan edukasyon. Kung gusto nindong magin edukado an mga tao, an mga estudyante kaakian, magpaarog kamo nin tultol. Ini po ang namamalisyahan ko sa departamento kan edukasyon. Fuera de los Bienos, taan iba mga tultol man. Arog kay ni Regional Director Dr. Gilbert Sadsad. Kana DepEd Bicol. Tultol po ining direktor. Po kita digdi sa programa. Makasuya bagaan nangyayari sa departamento kan edukasyon? Paano magkakaigwanin kalidad kan edukasyon? Ang dapat inuton ang mga pag-uugali. Kung kaito may good manners and right conduct and values education. Kamong mga nasa taas, mga opisyal kan departamento kan edukasyon, kamo muna na magin ehemplo, magin modelo. Kanganing magkaigwanin marahay na puturo ang mga eskwela, estudyante niya to. Taka mo, pinapasakitan nindo ang mga paratokdo. Nadakol na mga requisitos na pigahagad na kung ano-ano na sana. Nadaiman kaipuhan kan mga teacher. Kan mga magurang pagparapasolisito ay ano na DepEd Solicitor General an ibang mga paratokdo. Makahirak po ubaga kung teacher 1 pagparapasolisiton mo tangkadakol na nganing utang mga naglo-loan kada imang kayang taparan an sweldo an buhay pagpapamilya kan sarong paratokdo. Maray sa mga opisyal na kan DepEd, paano mampalan itong mga simple sanang mga paratokdo? Lampas sa rong dekada ng naging serbidor kan syudad nin Iriga. Haloy nang nagserbi sa mga Irigenyo. Asin mo niyan, padagos na maserbi, padagos na mapursigi sa obhetong marealisar ang mga planong mapagayon ang Iriga City. Architect, Councilor, Sunny, Magistrado, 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 Magistrado. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Minsan maka-high blood ang nangyayari sa departamento kan edukasyon. May dakulang pundong pinagtatawan na gobyerno. Kundi ang problema po kan DepEd, nagkapera sana. Ang nakikinahabang kan pundo na dapat mapaduman sa mga sinasabi niya itong nasa laylayan.
Saludo ako sa mga teachers, sa mga kamagurangan na gustong mapaadal ang mga kaakian magkaigwanin marhay na puturo mapatapos sa pag-eskwela. Saludo ako sa purpose. An obheto, iyon mapatapos ang mga kaakian kundi ang iba man. Iba ang nangyayari. Ano sa purpose sana? Bako man trabaho kan maestro na magparagibunin report kan purpose. Iyo pan nagigibo. Sa itong mga beneficiaryo kan purpose. Na bako naman parte kan trabaho kan para tukdo. An trabaho kan para tukdo, magtukdo, makanood ang mga eskwela nin marhay na edukasyon. Minsan makasuya. Yan pong nangyayari sa departamento kan edukasyon. Lalong-lalo na ngunya na mga panahon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kung gusto niya itong mapakarhay ang kalidad kan edukasyon, kita po mismo mga ruga ng mga yaon sa taas, mga opisyal kan departamento kan edukasyon. Ang problema, nasubrahan na nin edukasyon ang DepEd. Kaya so ibang mga opisyal, korapto na. Minsan lang uyam pagparamasdan ka departamento ka edukasyon na so pinagmamauot ta na magiging mga ehemplo, leader, maedukar nin tultul, iyo man mga i-edukaron ta. May edukasyon na sobra na nga ng edukasyon. Ang problema, nakalampas na duman sa sobrang dunong na kan ibang mga leader niya to digdi sa tuyang nasyon, lalo na sa DepEd. Sobranan pinagseminaran, sobranan pinag-eskwelahan. Ay, an iba mga Master of Arts, doctorate. Ako saludo ako diyan kung ginagamit nin tama kan sarong edukador. Kamo po ang maging ehemplo sa pag-edukar kan mga kaakian. Kung minsan kamo pa nagpapadawoy. Bagang uyam. Kaya day nag-aasenso ang nasyon kan Pilipinas tas yung mga leader niya to sobrang dudunong. Maray kun an kadunungan an ibang leader ginagamit sa tama. Sa sobrang dunong kan mga congressman, senador, magin ang cabinet member, an presidente. Salto na an sa indang pinagigibo. Ano ba nagiging korupto? Tama daw yan. Kaya minsan ang Pilipinas dahil po nag-aasenso dahilan sa an iba niya tong mga leader sa politika. Iyo an dahil naggigibonin tama. Ang sinumpaan nindo magserbisyo sa mga namamanwaan bako kamong pagparaserbihan. Yan pong nangyayari sa Pilipinas na grabe na ang pagtios. Entero bagang tinataga kita sa buwis o ining value added tax. Grabe po baga ang epekto sa mga tios ng mga Pilipino. Kung sa edukasyon, bastante sobra pa. Hindi ang nangyayari dahil ginagamit kan ibang mga leader niya to ang tamang pag-edukar. Igwa dyan na sobrahan naman in pag-adal. Mga doctorate sa DepEd tapos classroom teacher. Uman principal. Dapat itong magtugma man. Doctorate ka mo, dapat principal naman ang posisyonin do. Kaya daw head teacher. Minsan sa sobrang edukasyon kan mga Pilipino,
lahos na lugod, lahos na ang mga ginigibo, pati ang utak. Dahil man po kaipuhan kan Pilipinas, ang sobrang dudunong na sa sobrang kadunungan, dahil nalugod nagigibo nin tama. Ang paghuna ninda, sindanan mga hadi, an iba sa naman. Sindanan gusto pagparasunudon. Pero sindanan kagurang nandigdi sa kinaban. Malabag ang uuyam. Perak man po kan mga Pilipino na pigpaparapasakitan ta. Ako saludo ako duman sa mga politiko na tultul magserbi. Nagpapaarog ka na tama. Pero kung salto, ang sa indong mga gibo ay talagang dahil matubod sa indo ang mga nasa laylayan na sabi. Arugon sa nanganay si Conchal Sani Maestrado. Dawa minsan nagkukulog man ang payo sa konsumisyon. Kung mayo naman na nabubot-bot sa bulsa. Kadakol nagpipila. Pero ngirit-ngirit pa. Di ba kaya madulag na, murosdot pa. Ano ba ang politiko digdi sa iriga? Igwa kong bistado digdi yung politiko na maski da aturog, pwedeng gisungon. May mga nag-iistorya sa kuya, pinupukawan, naanggot na. Kalukuhan bagang mga dawat, pwedeng isngon sa pagtabang. Tawa ko man sana, kung puyat ako ay pupukawon ay talagang pwedeng sabi nga ni Kian, labati bahon kunin tataramo na malanit ang sa kuyang mga nakapalibot. Kaya minsan dapat mag-ibo kita ka itong mga style na makatutubod. Kung minsan ang ibang mga politiko niya to, kung ano-ano na sanang mga slogan, ang pinagbubugtak sa tarpaulin. Tapos dahil man ginigibo ang tama. Ngunyan pa sana, kadakol na po kan mga politikong nalalanitan ang bulsa. Puon kan mag-file kan Oktubre kan sa indang mga Certificate of Candidacy. Ang paghuna man kan ibang mga butante, butabungog sinda. Sa pagparadulok duman sa mga politiko, magparahagad, ibong-ibong. Kaya nga ni may kasabihan bagaan politika, puputikang ka, lilibakong ka, titikasong ka, kakakanan ka. Hindi nagraot ng politika. Nagngangalas man daw ako. Tani ba, sigan ka kandidato daw at daog. Pero sige sanaan kandidato. Inan mga kandidatong an iba, sabi ka na sa kuyang mga nakaulit. Pauker! Pakakadawa na dadaog, igwada ang nakukuang sintabo. Nakakabakal nin bihikulo. Nakakapagibunin harong an iba. Magayo na harong. Pero daog yan sa pagkandidato. Ini po ang realidad kan politika sa Pilipinas. Kaya ni ba dawa sa barangay halos puro na gusto magkandidatong kagawad, kapitan. Digdi po narisaan sabi nga ni kan, ano bang mga politiko, ano bang mga kandidato ka mga angap sa pwesto. Aning maproteheran sa indang mga negosyo, poder. Negosyo bagan politikan nangyayari sa Pilipinas, bako man talagang pagserbi sa mga tios na namamanwaan. Halos man kadakli kan mga politiko po pag nakakasali na korupto.
mayong itulak kabigon. Kaya day nag-aasil suan Pilipinas. Puon sa presidente, pababa. Anas po yan may ginigibong kalungkutan sa buhay. Isa'y natuntong politikong mapara kandidato kung mayong nakukuha. Konsumisyon pa, kulog payo. An inaabot. Sa barangay Sanaw, magpara kandidato ka, kagawad, kapitan. Pag nanggana ka, yaw na dyan so gabos na konsumisyon na sasapuon mo. Sa may mahagad tabang, ngaya nagadan, o may nagtaragaan, mga aarigluhon mo yan. Magpamilya ngayon, nagtirigbasan man sana. Eh nagkakaintindihan nga, sumagtugang, sumagama, sumagina. So aki, dahil nakakaintindi. Ang paghunagad kan iba, pasil magin barangay official. Ano ba mampati kayang mga barangay official? Sige sa naman ang mga sugal-sugal, inom-inom. Barangay tagay. Ini po ang realidad na nangyayari sa mga barangay. Ano ba sige sa naman subot, halat kan honorarium. Eh pinapangutang na nga ang honorarium. Ay pambihirang buhay tayo ni. Na mag-serving leksyon sa mga kababayan niya to. Na dapat kamu bilang servidor kan barangay, kan banwaan, kan Pilipinas, bilang mga leader, kamu ang magpadara, maging ehemplo modelo, kan tamang pag-uugali. Kung gusto pong mag-asenso ang sistema kan gobyerno kan Pilipinas, ano ba sa barangay, kahugakan. Ano nga po ang nangyayari sa Pilipinas, sa sobrang edukasyon, halos habo nang magtrabaho, ang mga kaakian ngunyan, magpara-gadgets na sana. Kadakol pong nakakatapos mayong trabaho, habong magtrabaho, habong magparagal. Gusto magparaasa na sana sa mga magurang. Mayong marhay na sistema an pamilya. Ana sa tuya pong tamang oras, 5 minutos na sana antes mag-abot na alas 8 ni na pagkaaga. Hey, good morning sa mga parantabay niya to dyan sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur. Si retired Air Force Alex Celeste, si Grandi, ki Mading Minda, ki batchmate, classmate sa UNEP High School Batch 87, ki Kagawad Lowell Yeno. And of course, ki Consyal Junji Fortuna, ki Consyal Manol Oxiano Luzon. Yan man po sa Banwaan Kanabuhi, ki Mayor Margie Aguinillo, punong barangay Huele Nieva. Yan sa Banwaan Kanabaaw, ki Vice Mayor Liling Malasarte, ki Kagawad Bin Blanquera, ki Kagawad Dante Aribalo. Abangan po ang masunod igdis sa muyang istasyon. Magkakaigwa kami nin talent manager. Sa doon, makapot ka yan. Pira daw ang talent. Abangan. Sabi ni OIC, ikaw talaga Sir Philip kung ano-ano ka. Pa-ice creamin mo ako. Korean ice cream lang. Bulong an kulog payo. Minsan sa saro pong institusyon, kung dahil mo makayanan ang nakapalibot sa imo, di ka man sanan mauula. Minsan igwa man mga pag-iriban, iba yung mga pag-iriba pang ula man. Kaya ito huna ko maugmang pag-iriba.
Muan nagkasuway na sa ibang pag-irim. Ino mo nagkakaintindi ah. Pambirang buhay. Mga kunya na baga, kwarisma. Magpatawadan lambang saro. Kamu mandaway. Araw kung sa na nga si Karondang Joey. Minsan ang buhay tadig di sa kinaaban. Nagsasarabat sa batang kita. Kung may mga kulog buot, pagpaparakim-kimon kita sa daghan, sa puso, baka mag-abutan panahon, maggurang tulos kita, magkurundot tulosan sa tuyang mga lalawgon. Morning kay Myla Lidisma Cortez. Yan po sa Santa Cruz Sur, di Ciudad Can Iriga, asin sa UNEP High School Batch 87. Isay na naman daw ang mga makumpleanyo ngunya na Marso. Paramdang ka Freddy Panga bilang spokesman. UNEP High School Batch 87. Ini po si Freddy Panga. Sabi nga ni Kian, maputing lalaki pag nahilinin din. Makalaglag kan nasa taas. Sabi kan mga nakaulay ko, anday na lang sir nag tataas an underwear. Nako, totoo man. Totoo man talaga niya ako sa imong istorya. Pirmi nga ang underwear niya to, ibinababa. May kalungkutan man niya ako ang kaulay kong inya. Simple sana siya, tanod, pero maray man mag-analyze. Ang gabos nga digdi sa Pilipinas, nagpaparalangkawan mga barakalon. Pero ang underwear, pirmi nga ni binababa. Niya ako makonsuelong kaulay. Minsan makiulay ka sa mga simple sa nang namamanuan, parehas kan mga tugang nyatong ito, makakakuha ka manin adal. Talagang makonsuelo. Kunyan kung magpaparaisip ka nin mga konsumisyon sa buhay, kapag tiusan, ay mayong mangyayari sa imong pagkabuhay. Kaya para sa kuya itong mga estudyante niya to na nag-aadal, mag-adal. Tanganing makatapos ka mo, tol-tol man ang sa indong pinag-adalan, ano ba kaya ngunyan? Mga pabutaw-butaw. Lalo ining mga online classes na ini. Online learning. Tindaman sana kung may nanonood ng ibang mga estudyante. Pagkatapos kayan, mag-online, ang cellphone, iyon naman kakalikuton, narabo nang magtrabaho. Dawa magsapnaanin na maluto, dahil na gigibukan sa rong aki. Ini po ang nakakapatios sa Pilipinas. Ang realidad, ang pamilya, halos gabos na gusto iguanin gadget, cellphone na mamahalon, high-tech. Arabo nang magralakaw. Gusto magpararulunad na sana. Paano palan kung mayo ka manin pamplete? Kahit to kan mga panahon, abang ihigos kan mga aki. Mga saradit pa yan, tatao nang magluto nin mga kakanon sa pamilya. Pero ngunyan ay soltero na. Dahil patarataong magsapna, magluto, maggulay. Kaya dyan po nagtitiyos ang nasyon kan Pilipinas. Tinuod nin luho ang mga kaakian. Na dapat sinda naman kutaan magserbi sa magurang ta pinatapos na pag-eskwela, uita maski may makuapo na yaon pa sa magurang. Dapat pag nagpapamilyanan sa rong aki, pinatapos pag-eskwela, magtrabaho na. Herak man po kan mga magurang na naglapigot sa indo. Makatapos ka mo sa pag-adal, nakatapos man, ito palan sa iba nakabados na. Tapos yaon pa sa magurang, pigsisirbihan kan magurang na uugod-ugod na nga niyan iba. Kaya minsan ang pamilya digdi po sa
Pilipinas dapat maging burugkos. Maray ang training kan ina saka ama. Talagang masakit na pagkabuhay niya to. Beno, antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera mo ng mga hanap buhay. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihan panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian ng mga Pilipinas. Malagos po kita digdi sa tuyang programa. Paano po kitang 4 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Oy, good morning sa mga parantabay niya to. Diyan po sa Panuan ka na Pili Camarinesur, sa kuyang mga kapinsanan, si Manoy Edelito Baracena, si Punong Barangay Raul Isplana kan Himaaw Pili, si Hernan Gorobat, digdi man po sa syudad kan Iriga, yan sa Merkado Publiko ki Madam Jen Vera, sa Buracan sa Rilis, saka ki Punong Barangay Widin Salvadora, yan po sa Santo Domingo, saka ki Franz Bardonado Onyado. Yan man po sa Pamukid, San Fernando Camarinesur, si Margie Simata Ramos. Diyan man daw sa Banuan kan Pili, abang guluman kan politika. Ano na ni, capital town of Camarinesur, abang gugulo. Magin sa Kapitolyo, abang gugulo. Kan mga politiko. Pili, pero may bagang pigpaparatanggal si Mayor Tomas Bungalunta. Pigpaparapatanggal kan Kapitolyo Provincial, kan Camarinesur. Bagay, bako yan makangalas, ta tinaranggal nga ni so Capitol. Wara na baga Capitol. Ito ang gigibuhon na Capitol iconic. Puro graba na hiling ko. Yung mga kaumahan pigparatambunan. Kaya napod sa Banuan kan Pili, kapital kan ibang politiko. Bako ng capital town. Kapital. Kinakapital. Napod gani kay Mayor Tomas Bungalunta, ngayaan Mayor na perming Tanggalunta. Paparatanggal kaya humihira. Narugan ang posisyon kan sarong alkalde. Turo tanggal. Sabagay, uso naman kaya ngunyan, ang Kwaresma nagdadangadang na magpara tanggal. Dapat ko ta bakong arog kaya nang gibuon kan mga politiko digdi sa probinsya nin Camarinesur, magkasararo para sa kauswagan kan Camarinesur, kan Rinconada area. Talagang mayo pong asenso ang sarong lugar. Kaya ito number 1 tourist destination kuno ang Camarinesur, pero ngunyan mayo na bagang nadadangog akong number 1 tourist destination ang Camsur. Saan mga turista kaya, ano bang politiko sinasadiri na ang mga resort digdi sa probinsya ng Camarinesur. Kan ibang mga politiko. Igwa po sindang mga dami. Diyan nga ni sa Banuan kan si Roma.
Kamahal na kan mga daga sa gilid kan dagat. Sa kaput na kan ibang mga politiko, may mga dami sinda. Kailangan man ipangaran sa inda, siyempre kaso bagayan. Kadakol dami na ginagamit ng ibang politiko para sa na parayaman. Ngunya na panahon ng Kwaresma, ihiras man nindo sa kapwa nindo. Kaya, daya ako nagngangalas sa pag-eleksyon, kung sigin butas kan ibang mga politiko nin kwarta. Anhapot, sa inharali yan. Abang kakwarta nindo. Daw, personal man daw yan, nasa indo talaga ang mga kwartang yan. Sain ka mo mga nagkukuha? An iba nga ni, bako man politiko, digdi sa eriga. Ay, Jesus Mariosip, nagpapararayaman. May mga magagayo ng harong. May mga bihikulo na. Ano yan taday nababantayan? Kan commission on audit? Ini mana kuwa ay saro man kaya subot para ko aman an kuwa. Digdi sana sa pagdeklara kan salin. Kada kol ba digding mga an iba salto an deklarasyon an kan statement of asset liabilities and net worth. Ay man po yung nagdedeklara ni na tultol ang ibang mga politiko kan sa indang salin. Kaya paano makukuakan gobyerno ang tultol na pagbubuwis na sindangani mismong mga yaon sa gobyerno anday nagbubuwis nin tultol. Ang ibang mga politiko may mga negosyo. Daw, pinagdedeklara ninda nin tultol ang sa indang mga negosyo. Pagabot sa pagbubuwis. Ako binsido ako kung ideklara nin tultol, tama, ang salin kan mga politiko. Saan ba? Nagpaparayaman. Dahil man pigdideklara nin tultol ang sendang mga salin. Dapat maintindihan kan mga kababayan niya to. Na pigpapara singil kita kaining abang lalangkaw na buwis. Dawa day nagbubuwisan sarong tao pag abot sa pagbakal mo kan mga prime commodities, basic needs na sinasabi kan sa tuyang mga kababayan, kinakaltas na bagatulos ang value added tax. 12%. Imagine. Tapos pag nakulikta na ka na Bureau of Internal Revenue ang mga buwis na ini, mayo man nakakabalik na tultol sa mga namamanwaan. Nagkapirasan na ang nakikinabang. Pinagpapagibunin mga proyekto ang nag-iimplementar ang DPWH, kundi ang DPWH man may mga nagsasabi, itong mga nakaulay ko ngaya, Departamento ng Pangungurakot ng mga walang hiya. Pwede gayod niya ko. Na nahiling ko sa mga patinampo, sa mga building na pigigibo. Ang iba mga ampaw, ang tinampo. Kaya panganit tapos, so proyekto. Rolobak na tulo, so tinampo. Ini po ang realidad na nangyayari sa Pilipinas. Grabe ang korupsyon sa DPWH. Grabe ang gunting. May mga amigo man ako sa DPWH, kundi ang ibang mga inhenyero ha. Garo pati mga kagdaog. Tapos may mga magagayo ng mga bihikulo tulos. Hanapot yan, sa inyan pinagkukuha. Ang sabi man kan iba, sa mga kontratista nga, pigaharagadan, ginuguntingan. Kaya maging kontraktor ka, mayaman ka mang kuta. Kundi grabe naman ang gunting, pag abot ka na pundo na pinagtagama sa rong lugar, halos anahaman, dahil nanganigad 60%. Duman sa pundo.
dapat ibugtak ta sa tama takan mga panahon po anahiling kong mga proyekto kan gobyerno na inaagi sa Department of Public Works and Highways tol-tolan pa ka tinampo an pa ka semento haloy magkaraot maski ang mga tulay na yan pero ngunyan madali yun bagang repairon bag-uhon pa pigre-repair na pigtutukal ng simentadong tinampo taan iba subot kaya gusto makakuan naman nin bagong pundo na guguntingan pambihirang buhay tayo ni tapos ibubugtak pa so secretary kan Department of Public Works and Highways na abang yaman na kandidato ngunyan pagka-senador so magurang inipit so mga paraoma kailan kan rice tarification law dapat mag-isip ang mga Pilipino pagpaparabugtak niya to ining mga ibang politiko mga arog kay ni na imbis na tabangan kita sige sanan parayaman ang nangyayari hirak man po sa mga Pilipinong pigpapara ruloko nindo gaya ni ba man kang mga Pilipino tonto matawan siya ng dikit na kwarta ibuboto na itong ibang mga politiko kaya ngunyan ang iba man ng mga Pilipinong tonto ibong-ibong ang kabig dolok duman sa ibong na politiko dolok man duman sa sarong politiko hasta an katapos-tapos pagkatapos kan eleksyon mayong nahahaman na tultol na proyekto mayong ginigibong tultol man ang sarong politiko ta nagparapambakal nin butante ini po ang realidad na nangyayari kan Pilipinas kaya kita nagtitios Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Lampas sa rong dekada ng naging serbidor kan syudad nin Iriga. Haloy nang nagserbi sa mga Irigenyo. Asin mo niyan, padagos na maserbi, padagos na mapursigi sa obhetong marealisar ang mga planong mapagayon ang Iriga City. Architect, Councilor, Sunny, Magistrado, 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 Magistrado. Padagos po kita digdi sa tuyang programa iguana po kitang 16 minutos makalampas na alas 8 ni na pagkaaga. Ano ta perming nasabi ko alas 8? Alas 8. 8 Pompiang. Karasotso. Pag ankwata kan tao, mga bariya na sa karasotso. Pag kandidato na paokor, magkarasotso. Sabi kan kapitan kan San Francisco, ano man nga sir digdi po siyudad kan Iriga, ano man nga paokor. Sabi man kan sekretaryan, nang gagasintabo sa nangyang kandidato ka. Pambira niya ako. Ano ba po, dahil nakakaintindi kung ano ang paokor. Ang paokor na word, kunyang po yan, tataramon digdi sa Ringconada area. Nagarumduman ko, kan estudyante pa man ako, igawang mga nagkakarakros, nagaawang, nasabi, di sigan palindog nga kan kwarta an ginigiban tawo gila tawo sa kaagila papaluwason duman sa kwarta patuturonon ngunyan igwa man dyan mga nagtataya na nakapalibot pag gana na
Dikit sutaya, pag guminana na, mahali na. Yan buwan paokor na sabi. Nakapaokor na ngaya. Kaya nga, tadto na. Kung sa sugal man na, baraha, garuan style, saklit. Makonsuelo ang buhay. Kaya ito po, kan nag-aadal pa kaya ako sa UNEP. Sa high school, igo pati kay itong principal na abang isog. Estado po yan Freddy Panga. Kung isa'y na principal ito dyan sa UNEP. Pag naagyan sa mga nag-aawang, durulagan, kanya-kanyang kuribaw. Mga nag-aawang na estudyante dyan sa UNEP ka ito. Sa high school. Makonsuelo man, minsan ang high school life na sabi. Kaito usong-uso ang awang kundi ngunyan ang mga sugal baga pig tuturoklo na. Ang napot sa Philippine National Police napapasain ang mga kwartang tinukluan na yan. Pero nagkakapira sa naman ang nakikinabang dyan sa mga dinakupa na nagsusugal, nagtutupada. Dahil man niya nagdadagos sa kahakan gobyerno. Dapat tawan man yan ang resibo na ini binugtak duman sa kahakan lokal na gobyerno. Mga dinakupan sa tupada, sa illegal na sugal, tungit. Mayo man, pero ang nangyayari, binubulsaman sa nakanibang mga paradakop. Ini po ang realidad. Ining sa Shabu. Kadakol na dinakupan sa Shabu, hain sa mga kwarta kayan na ginaramit. Tapos kumbaga sa mga Shabu na nagkadarakop, saray na yan ngunyan. Dapat yan, tinurunaw na. Kung pwede, apun sa tahaw kan dagat. Nganing mawara na totalmente ang Shabu sa Pilipinas. Kundi garo pigre-recycle man lang. Kadakol ng mga Pilipino nagkakurulong, nagkaturukhang so mga Chinese bilyon ang Shabong pigdadara sa Pilipinas, pinapadulag pa sa tultol daw na sistema ini kan mga autoridad digdi sa Pilipinas. So mga Pilipino piggagaradan dikit sa nang nako ang Shabu gagadano na. So iba pigpapara kurulong alagad so bilyon bultong mga Shabu na nadakop sa mga Chinese, pinapadulag pa sa Chinese. Ano po ang medyo masalimuot na nangyayari sa nasyon Pilipinas. So mga Pilipino, yun ang slave. Itanan mga oripon digdi sa tuyang nasyon. Kaya minsan makulog baga sa buot ang nangyayari sa Pilipinas. Kundi kasalaan man sa nanikan mga Pilipino. Mayong ibang babasulon po sa mga nangyayari sa satuyang nasyon ngunyan. Kita man sa ng mga Pilipino. Kaya nagugusto man kita na magparapauripon digdi sa mga Chinese. Ano bang Chinese? Tol-tol man. Kundi kadakli po baga ng mga negosyo sa Pilipinas monopolize na kana Chinese. Kaya sabi nga ni kanibang nakaulay ko, dahil magparaloko-loko ang mga Pilipino sa mayo man nga kitang panlaban ang mga tugang nyatong itom pwedeng makilaban ngaya gagamiton pana sa kasundang. Pero sa mga nuclear, atomic bomb, mayo man kitang kagamitan kaya ng mga matitindi. Ini pong nangyari sa Ukraine saka Russia. Kuwasa nag-i-riwal sinda dahilan sa pudir, kwarta. Nakakaraot minsan ang sobrang kwarta, sobrang pudir kan sarong tao. Una mo sinda na ang Diyos si Putin. Nagparapayaman po baga. Abang yaman na palan ka ining Vladimir Putin na inan, presidente kan na Russia.
Maski gayod yan si Zelensky, mayaman nun naman yan. Nagsusuhay naman nga ni, abo naman pasakop ki Putin. Sabagay si Putin, pwede man ining apudo na puti at itim. Maputi ang kwarta. Bulaw na nga ni. Tapos maitim ang budhi. Komunista po bagang mga nasyon ang nagpaparayaman sa naman itong mga yaon sa poder. Pero ang mga simpleng namamanwaan dahil ka man mayaman takukuon kan gobyerno an sa imong mga sobrang yaman. Sinda nagpapayaman. So sobrang kwarta mo. Limitado sana na magpadakol kanin kwarta, magnegosyo. Kaya nga ni po ang mga Chinese, rayaw mga sa Pilipinas, ta digdi, bilong-bilo sinda, dawa nung gibuhon ninda. Yan po ang medyo kunyan man sa demokrasya. Sobrang demokrasya, nagiging poderoso man ang iba. Pero, para sa kuya, sa demokrasya pa man giraraya ako. Kaya nga niyan mga nagninegosyo ang mga taga-ibang nasyon, digdi sa tuyang nasyon, marhay ang pagninegosyo digdi. Madali sindang magpayaman. Pati ang gobyerno, kinokontrol kan mga negosyante. Pati ang politiko, kontrolado kan negosyante. Kaya magtios man kitang mga Pilipino. Kita bilang sanaan mga nagyayaman sa Pilipinas. Pero naobserbaran ko kadakli na nagyayaman ng mga Pilipino, politiko. Sa pigninegosyo ang politika. Dakunday nin mga negosyo ang mga politikong ini na darakula. Kaya man sinda para rayaman. Kung talagang anisipon siya na ninda pag-service sa mga namamanwaan, hindaman sana kung magrayaman ini. Ang nakakaraot sa namang kaya, at nagparapayaman ang sarong politiko, gusto pa, habo na siyang mahali sa puder. Pagparasuro sambahon, pag hinagadan mo nintabang garo na kagurangnan, nayaon sa laog kan opisina, kadakula agihan. Ene po ang realidad na nangyayari sa Pilipinas. Madulo ka, mahagad ka nintabang sarong politiko, kadakol ka mo unang aagihan, screening committee sabi. Tapos hahaputong ka pa. Nung nagtabang manika kay mayor, kay gobernor, takindiri di na ikasadi. Bibiston na marayan sa imong lalawgon kung mahagad ka nintabang natios. Hamak mong sistema yan. Kan paggugobyerno sa Pilipinas. Na dapat niya ni tabangan tayan mga nangangaipo. Iyo pang pigpapara padipisilan. Kasinda nga ni, sige sa naman mga turukaw sa loob kan opisina, ni bang mga politiko. Man lamang naglilibot, malibot siya na kung eleksyon. Dapat sa sarong politiko, aramon kung ano ang problema, kan halimbawa digdi sa syudad kan Iriga, aramon kung ano ang mga pwedeng maitabang sa mga barangay. Simpleng sabi nga ni kayan, simpleng gibukan sarong politiko. Kung ano ang pangangaipukan barangay na pwedeng maduhulan in tabang, kung ang tinampuro lubak, libuton. Tanganing maintindihan, maaraman kung ano ang gigibuhon kan sarong politiko, kan sarong leader. Kan iba, sige sanaan halat kan discretionary fund na sabi. Managkakaharaman na gayo.
Hindi ang problema pa, pag bako kang kakulor, dawa may maray kang kaisipan, bako kang kaalyado, dahil ka man papabiluhon. Diyan sa sanggo ni ang bayan, sanggo ni ang panlungsod, sanggo ni ang panlalawigan. Saan gusto ninda makontrol sindan halimbawa ang gobernador o mayor. Yaon sindan poder. Kunday sinday magsurusamba, ana sarong kagawad na bakong kaalyado o kakulor, ay mayong mangyayari sa marhay na kaisipan man. Dapat maging balanse po. An pasistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Kung gustong mag-asenso ang sistema kan gobyerno kan mga Pilipino. Ngayon ay naabot na po kita kan oras ka na pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter si Felix Lagremas, asin man Jimmy Guanzon. Ako po sa indong nakaibahan ngunya na pagkaaldaw sa laog nin sarong oras na presentasyon ka na magmuya-muya kita. Atod sa indo ni City Councilor Sunny Maestrado. Ako po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antaba.